Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Tinagagat nga apo ko ni Lola Petra. No addaman maipanakkel ni Eric nga ugali na, daytoy kati kinagagat na. May salaeng ti saukan kwa na, ubing. No ibaon ni nanang na, agtulnog adagos, nga awan reklamo na. Ni Lola na a Petra tinangisurukan kwa na, nga agaggagat. Iso akabayatan ti panagdakkel na. Nagagatlat ta daytoy. Aramiden na amin dagiti maipatrabaho ken kuana. Nga oray pay awan tangdan na. Daytoy ngamin ti inyunay unay ni Lola na ken kuana. Ngam no maminsan addamet dagiti pada na nga ubing anauyong ken kuana. Kas iti maysa nga aldaw. Ket Oy, sika! Umay ka man ditoy! Eric, tinagan ko. Saan nga, oy? Basta umasilig ka ditoy! Apay ka di? Di nakamam mo? Saan? Kastagayam. Anay ko, apay nga abinad de kam tisakak. Anay, Siyak ti katurodan ditoy! Siyak ni Samson! kasta ka di? Ibagbagada nagagat ka kanukat! Uwan, nagagutak. Inkaman nga rod agala iti tinapay alako ni Nana Karya. Ha? Darasam! Ayan lang iti pagbayad ko. Sana na masapul ti bayad! Basta mapankan! Pagtakawon nak. Oh, apay, di mo kabailan nga aramidan, ha? Diyak maaramid day ta. Ditakan! Hoy! Takrot! Eric, apay ang nagtartaray ka anagawid. Kaslada ka butang mo. Ako awan nanang. Ayan nga ron tim pagatang ko kan ka nga asin. Adtoy nanang. Jay baryangay. Day ta nanang. O sige, mapan ka ni Lolam. Itay pa'y nga ay ayaban na ka. Uwan nanang. Sige, kita am ijay salas. Kahit kano kasarita, Lola. Wan, apo. Nakita ka nga min itay di tarwar. Adda ka sarsaritam apadam nga ubeng. Nakitam day jay, Lola. Asino day chay? Halastog day jay ang ubing. Ibaw nakid din ngagtakaw. Saan ang asaya at tikasta, apo? Amok, Lola. Iso pinanawa kon Saan mo nga arabidan dagita banag, Eric, apo? Kwan, Uwan, Lola. aywan gayam. Awatam na ito'y, apo. Dua abarya. Nabayagan na akayat ko nga itad ay takan ka, apo. Anwak ngay dagito adu abarya, Lola. Paggatang mo iti, amin na kayat mo agatangan. Amin na kayat ko agatangan. Wen, Eric, apo. Padasam to nga igatang. Tapno makitam ti bilag dagita abarya. Asino ti orayam dito'y Samson? Merik, oray ka rumor di tabalay da. Tanda pang ibaunak yung kuana. Sa dino? Ibaon ko ama pa nagtaka o tersena ni Nana Karya. Anya? Oh, saan mo akong traan? Ibagbagada ngamin anatulnog day nga Eric kat. Ngam kaslasaan mo tarumwan di tabalayda. Iso ama pantapay lang nga gay ayam. O sige, barang lumabas inton madamdama day nga Eric. Papanamanan, Eric. Mapanak lang di tananang. Agsubli ka adagos Taamangan no sa pulen na kamanan ni Lolam. Uwan, nanang. Nanakarya. Gumatangak man. 2 piso laang akin di tigatangam, pumanaw kan. Di mo istorbon ti panagbasa kiti Jaryaw. Tinapay ti kayat ko agatangan. Ay, nangina dagita lako ka tinapay. Ang mga nooan kwarta mapaggatang mo. Manok ti maysa.
Sa nga gaso, ti may sasupot. Ada kwartam. Kunan ni Lola nga igatang ko iti anyaman akayat ko agatangin daytoy do abarya. Oh, awan ti kwartaman niya. Ala, agawid kan. Adda kwartak, nana. Ay, di nakrabrabakan si ka Eric. Makaungutak no tumakterak dito ipagtugtugawak. Sana ka mang rabrabak. Adda kwartak nga igatang ko. Nan. Ayan na. Ate, oh. Talaga gayam nga da kwartam. O sige, ikan ka nga rod. Mangalak iti dua, ah. Day talang tigatangam. Adda pa'y baryak. Wan, ado pa iti bariyam. Anya? Sige, nayuna mong tigatangam. Nayunak iti dua tinapay. Sige nga rod, taisupot kon. Ado tinagatang ko. Kun ado pa'y ti baryak. Adto iti tinapay aginatang mo. Kan tay bariyam. Agyamanak, nana. Oh, Irish. Updatean ni Eric. Lumabasan dito pag-ayaman ta. Kasla, ang daimat na anak kasupot, Dumawat ta. Oy! Umasidag ka man dito eh. Apay, Samson? Basta! Umasidag ka, kunak! Apay nga, min? Ano dito nakasupot? Ay, ala, apay nga nga inagaw mo lagtan tin nakasupot nga igam na. Kitag lang ti kargana. Uy! Nagkadwa tinapay. Apay, di ka mang Ted. Sige, alain yung dayta dua. Sagay sa kayo ka ni Irish. Oh, sagay sata ka no. Anyasag guys ah. Alangan ta kami ti tinapay. Anya? Ala, Oh, dito ti bagim. Supot. Samson, makasangsangit ni Eric. Baby mapantakit din Irish. Inta ka nang dito tinapay. Pumaykan. Inala da amin ti ginatang ko. Ipulong kayo ko ni Lola. Oo, apay ngagsangsangit ka po. Ayan dagiti ginatang mo at tinapay. Inala amin ni Samson. Lola. Kadwanan ni Irish. Sino dagita? Dagiti karo baka bing. Inggatang kung di baryang interview, Lola. Saan nabalay po? Saan kang nagsangit? Ala, ingkamanin gumatang. Uray mano tigatangam iti kwarta nga inted ko kan ka. Mabalin lata. Sa bagay, ado ti ginatang ko. Angin binaryaan naklata ni Nana Karya. Basta laglagi pa apo. Di mo saran iti kinatakas na kita aparya nga inted ko kan kawan. Apay, Lola. Anya ti mapasamak no usarak iti kinadakas. Mapukaw ti bilag da. Anya? Apay nga man tiramraman dito akan ka nagkatinapay Irish. Kasano? Saan matan at tinapay day takan ka ng Samson? Anya? Ala, apay nagbalin na papel di tinapay. Ayan na di tinapay mo. Nagbalin matan na papel. Ha? Anya dito na pasamak? Tinapay? Nagbalin na papel? DJ nga Eric, inikan na takit din iti papel. Makita na. Ala, papanam nga Samson. Inaksapulan ni Eric. Ikak inipagnakman na. Papanamanan aya, Eric. Iji kantina, nanang. Kunak man no nakagatang kan iti tinapay mo. Igatangak ni Lola. O sige. Ang alwadam dagiti kaaruba tayong ngobing ang naglalastog, ah? Una, nanang. Sige. Agawid ka matla adagos. Makita ka lang DJ nga Eric. Sa dino nga tatayan ni Eric. Samson! Saan na basol ni Eric? Nung nakapangan kay ti papel. Agtal na ka man mo Irish. Apay kumasaan na basol. Ngamin, pudno mo't at tinapay di inted na kadata. Basta, basol na. Sumunga din ni Eric. Ha? Hoy! Umasidag ka dito eh! Apay manan. Anya manan ti basol ko. Apay nga inikan na kami iti tinapay a papel, ha? Ha?
Nakan ko pa di papel ng inted mo. Ayop ka! Ipatamti ko ilyo ti Badong Samson. Di nakluklok mo, Eric, ha? Anya dito nakabulsakan ka? Kwartak data. Intad ni Lola kapag gatang ko iti tinapay. Kwartang agpaiso. Apay akastoy. Ha? Apay? Kasla kadaanan mo ta kwarta. Kita mo. Saan na mabalin ang maigatang day ta klase ti kwarta? Kita ka na yung bag. Yig mo. Alay ko! Nagbalin na bagkang di mabiyan! Nasinit ka, Samson! Alay ko! Nagitiman! Samson! Urayan na! Timaraydan. Kasano ang nagbalin ang bagang ti do abarya? Ay, pidutak man. Ay, napudot pa nga ta. Saan ba't na napudot? Saan ba't nagbalin ang bagang no siyak ti mangigam? Nanakarya, gumatangak man. Anya ti katangam. No may salang akin day, pumanaw kan. Masadutak at tumakda rin pagtugtugawak no may salang ti katangam. Ano tigatangak, nana? Sigurado ka. Wala na. Nay, ay sikamat gayam day ta Eric. Anya man ang tigatangam. Gulpik amin alakoy at tinapay. Ay, dinakman rabakan nakasta si ka nga ubeng. Pangalaam ko mga iti kwartab apang gulpim ka dagiti lako. Dahiti barya kwartak Ha? Kurang pa'y kadidag ito'y? Ala sige, isupot ko amin ang dagita at tinapay. Ang aguray ka man. Ano nga, dagiti nagado at tinapay, ginatang mo. Iwaras ko kadagiti padak nga ubing ang mabisbisinan. Managtulong kagayam. Nasaya at tanapanunot mo dayta, Eric. Wala na. Kat na umanay pa iti kwartak, gumatang itikindi para kadakwada. Ala sige, gatanga mo na amin alakok akindi. Eric ka po. Apay anak kaisum ka anagawin. Ngamin, naikak iti tinapay dagiti mabisbisinan nga ubing di takaruba. Kasta ka de. Amoyo lola, kasta na iti ragsak da. Nasaya at no kasta apo. Amumon dito ulong. Lola, isubli kong ti do abarya nga intedyo. Kukwa munday ta apo. Ha? Kukwa kon? Wen, itataam mo munti pa kausaran na. Kukwa mon. Idulin mo. Kataybilin ko kan ka. Naskan nga usaram iti kinaimbang. Nagaget ken nasaya at nga ubing ni Eric ubing. Kat iso ti pagtultuladan dagiti padana nga ubing. Naimula iti panunot na at tinasayaat ken nagaget nga ubing ket nasayaat to ti pagbanagan na. Agingga adim makkel ni Eric ket di nalata nalipatan dayta. Intultuloy na tinagbalin anasayaat ken nagaget iso asimaya at tibiyag na. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng ti sao.
Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.